Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Стыр митуард ӕмӕ зӕйтӕй тӕссагдзинад. Транскам рӕстӕгмӕ у ӕхгӕд. Хыгъдон ӕмбырд президенты хайадистӕй юстицийы министрад хыгъд бавдыста ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн. Алыхуызон жанртӕ конд нывтӕ. Республикӕйы национ музейы байгом уыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Транскам у ӕхгӕд, зӕйтӕй рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд абон 15 сахатыл ӕмӕ йыл машинӕтӕн цӕуыны бар нӕй сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы фӕндагон змӕлынады хайадисджыты, цӕмӕй уал сӕ балц фӕфӕстиат кӕной. По информации, которую мы получили от наших коллег из Северной Осетии, сегодня ожидается сильный снегопад. Он уже начался и на нашей стороне, и на северо-российской стороне Транскама идет сильный снег. Он продлится практически до завтрашнего утра. И у них есть опасения о сходе лавин, и в связи с этим дорога будет закрыта сегодня с 15:00 сегодняшнего числа. А по открытию, значит, с утра продолжатся работы по спуску, принудительному спуску лавин, очистке дорожного полотна. И уже будем смотреть по объему сошедшего снега, по их возможностям, как у них получится, так они откроют. Ну, пока о сроках говорить рано. Хуссар Ирыстоны парламенты ӕнӕрадон рабадт ауагъд не рцыд депутаттӕ сӕ куыстмӕ кӕй не рбацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Сессийы сӕйраджыдӕр дзырд цыдаид ӕнӕмӕнгхъӕуӕг законы проекттӕ ӕмӕ 2025-ӕм азы паддзахадон бюджет райсыны фӕдыл. Сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл комментаритӕ сарӕзта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Депутатты оппозицион къорд ныр дыккаг хатт хайад нӕ райста парламенты сессийы, кӕцыйы снысан кодта республикӕйы президент йӕ конституцион бартӕй пайда кӕнгӕ. Депутаттӕ сентябры мӕй фӕстӕмӕ хайад нӕ исынц закъондӕттӕг органы куысты, нӕ райсынц ӕппӕт республикӕйӕн дӕр ахсджиаг законы проекттӕ хӕссыны хайад. Уыдон нымӕцы 2025-ӕм азы паддзахадон бюджеты дӕр. Сывзӕргӕ уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ та радон хатт парламенты сесси уагъд не рцыд. Президент Бибылты Анатолий журналистты куырдиӕттӕм гӕсгӕ комментаритӕ радта уавӕры фӕдыл. Причина все-таки, я считаю, действительно, сегодня я уже абсолютно убежден в этом, наплевательское отношение к своим обязанностям части депутатов и наплевательское отношение к своему народу. В чем это выражается? Мы прекрасно с вами знаем, что уже за январь этого года наши пенсионеры не получат свои пенсии. Президент ӕрсидт депутаттӕм, цӕмӕй адӕмы раз банкъарой сӕ бӕрндзинад ӕмӕ ӕрывналой сӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕдӕр хъӕды хӕдзарад ӕмӕ нӕдӕр паддзахадон архивы кусджытӕн фадат нӕ уыдзӕн сӕ куыстмызд райсынӕн. Уымӕ уӕлдай ма, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фыст не рцӕудзысты, цыргъ зонӕйы чи кусы, уыцы медицинон кусджытӕн дӕр. Не получат зарплаты, значит, работники архива, работники лесхоза, медики районов, которые перешли после реформирования в Министерство здравоохранения Республики Южная Осетия. И вот это все неполучение вот этих своих, конечно же, без сомнения, я упустил, прошу прощения, выплаты медиков в красной зоне. И вся ответственность на сегодняшний день лежит именно на тех 14 депутатах, которые не выходят на сессии парламента Республики Южная Осетия. Райхъуыст фарст парламенты ӕвдӕм ӕрсидты куыст ӕруромыны фӕдыл дӕр. Если в механизме государства какая-то запчасть, скажем так, извините за такой термин, не работает, то его надо менять. А если есть такая ситуация, что из-за части депутатов народ лишается своих прав, то надо принимать какие-то решения. Все зависит от самих депутатов. Бибылты Анатоли сдзуапп кодта, Хуссар Ирыстоны раздӕры президенттӕ цы хъӕппӕрис размӕ кодтой, уый фӕдыл фарстытӕн дӕр. Президент ма комментаритӕ радта, оппозицийы депутаттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдармӕ цы фыстӕг арвыстой, уый ӕмӕ хуыйӕн фабрикӕ БДК-йы сыхгӕныны фӕдыл фарстытӕн дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Юстицийы министрады 2002 азы бакӕнгӕ куыстӕн арӕзт ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бавдыста юстицийы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лалыты Залинӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы министрад у хицауады сӕйрагдӕр ӕххӕстгӕнӕг органтӕй сӕ иу, кӕцы активон хайад исы паддзахады барадон политикӕйы. Сумма государственной пошлины внесения в бюджет составил 1 миллион 245 744 рублей, что на 22 780 рублей меньше, чем в 2019 году. Также в Главное архивное управление были переданы архивные дела Государственной нотариальной конторы Знавского района и Государственных нотариальной конторы Дзавского района. По состоянию на 31.12.2020 года в ведомственном реестре Министерства юстиции зарегистрировано 177 некоммерческих организаций. Министерство юстиции претерпело реорганизационные мероприятия, по результатам которых орган исполнительной власти управления записи актов гражданского состояния было реорганизовано и присоединено к структуре аппарата Министерства юстиции. И на ведомство был возложен ряд дополнительных функций, а именно контроля и надзора в сфере записи актов гражданского состояния. Согласно указу президента о системе и структуре органов исполнительной власти, к Министерству юстиции также было присоединено Бюро судебных экспертиз. Лалаты Залинӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, реорганизацийы рӕстӕджы юстицийы министрадмӕ куыд юстицийы министрады дӕлхӕйттӕ, афтӕ ӕрбаиу тӕрхондоны экспертизӕты бюро ӕмӕ ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ ныффыссыны управлени. Структурон дӕлхӕйттӕ арӕзт ӕрцыд юстицийы министрадыл сывӕргӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы къабазы нормативон барадон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕныны хайад. Информацион-аналитикон хайад, кӕцыйы хӕс у юстицийы министрады архайд информацион-аналитикон ӕмӕ коммуникативон фӕсдзыд. Административон хӕдзарадон хайад, кӕцыйы архайы юстицийы министрады хӕдзарадон, материалон-техникон ӕмӕ социалон цардуагон ӕгъдауӕй ифтонг кӕныныл. Уый фӕстӕ уый лӕмбынӕгӕй радзырдта юстицийы министрады дӕлбарӕвӕг органты куысты хатдзӕгтыл. Ӕфхӕрд ӕххӕст кӕнын управленийы куысты фӕдыл дзургӕ министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цӕуы нормативон барадон акттӕ саразыны фӕдыл, кӕцытӕ скъуыддзаг кӕнынц куыд службӕйон фарстытӕ, афтӕ ахӕстоны бадыны фӕткы фӕдыл фарстытӕ дӕр. Куыст цӕуы ахӕстоны чи бады, уыдонӕн астӕуккаг ахуырад дистанцион хуызы райсыны фарсты фӕдыл дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, юстицийы министрад ацы аз кусдзӕн уӕлдӕр ранымайгӕ фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ ахуырады министрадимӕ иумӕ аскъуыддзаг кӕндзысты ахӕстоны чи бады, уыдоны дистанцион хуызы ахуыр кӕныны фарст. Уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы архайды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, банысан кодта Лалыты Залинӕ. Уый фӕстӕ докладтӕ бакастысты тӕрхондоны пъырыстыфты, паддзахадон регистраци, кадастры ӕмӕ картографийы службӕты ӕмӕ ма фхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы сӕргълӕуджытӕ. Уый фӕстӕ юстицийы министрады кусджытӕм ӕрсидт президент Бибылты Анатоли. Уый ӕвӕрццаг аргъ скодта ведомствӕйы архайдӕн ӕмӕ банысан кодта ведомствӕйы кусджыты бӕрнон ахаст сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ. Уровень работы Министерства юстиции заметно вырос, и те объекты, которые были приведены в порядок, это и улучшение условий содержания осужденных, это и отдел ЗАГС, где приятно, конечно же, молодым людям зайти, расписаться, где есть такая своеобразная камерность, красота. Это, конечно, дорогого стоит. И без сомнения, то, что уровень работы судебных приставов тоже заметно улучшился, это тоже видно по тем итогам, которые здесь приводил руководитель службы судебных приставов, это не может не радовать. И в целом Министерство юстиции, без сомнения, справляется со своими обязанностями. И я думаю, что это направление работы, он будет наращиваться, будем выходить на новый уровень и в плане нормативно-правовых актов, и в плане мониторинга законодательства, и в плане помощи тем людям, которые, без сомнения, этого ждут от вас. Особое внимание здесь надо уделить управлению исполнения наказания. Понятно, что эта работа нелегкая. В этом направлении, я думаю, что нам предстоит большая работа для того, чтобы сотрудники УИН понимали всю ответственность свою перед обществом. Если человек изолирован от общества, изолирован от общества, а, как мы знаем, там есть осужденные за тяжкие, особо тяжкие преступления, то этот человек должен выполнять те требования, которые есть в тюрьме. Те условия, которые сегодня созданы в управлении исполнения наказания, в современной истории Осетии их не было. Не было никогда. Это и ремонт полностью здания, это и разделение режимов, это и обеспечение пищеблока, это и качество питания. Все это для того, что есть гуманитарные аспекты, которые определяют, что человек имеет все равно права, и этими правами он должен пользоваться. У человека должен быть, хотя он и изолирован от общества, у него должны быть те возможности, которые в принципе определены гуманитарным правом или правом человека. То, что государство изолировало этих людей, это не значит, что они потеряны для общества, ни в коем случае. Сидеть в тюрьме – это не только отбывание наказания, но и исправление человека. Президент позитивон аргъ скодта ахст адӕмы ахуыр кӕныны тыххӕй уавӕртӕ саразыны фӕдыл юстицийы министрад цы фӕндтӕ раразмӕ кодта, уыдонӕн. Вполне возможно, что кто-то осознал всю ответственность свою, осознал, что он сделал неправильно, встает на правильный путь, хочет получить высшее образование. Я думаю, что это право у них должно быть. Это никто не оспаривает. В то же самое время, я еще раз подчеркиваю, соблюдение режима обязаны все. Независимо от срока службы, от срока, который они получили, независимо от тяжести преступления. Уымӕй уӕлдай ма президент ӕрдзырдта республикӕйы сӕвзӕргӕ ӕхсӕнадон политикон уавӕры фӕдыл дӕр ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады уӕрӕх ӕхсӕнадон резонанс цы фыдракӕнд сӕвзӕрын кодта, ууыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфхӕрд кӕй ӕрцӕудзысты, уый хъуамӕ ӕмбара алчидӕр. Вчера об этом я говорил на подведении итогов Министерства внутренних дел. И здесь могу повторить и сказать, что ни в коем случае наказание виновных не зависит от того, стоят на площади или нет. Ни в коем случае это не зависит, ходят депутаты на работу или нет. Наказание будет. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, раст фӕдагуырд ауадзыны фӕдыл домӕн у раст, фӕлӕ генералон прокуроры йӕ куыстӕй ссӕрибар кӕныны домӕнӕн бындур нӕй ӕмӕ хӕст дӕр не рцӕудзӕн. Вы знаете, что говорят, что ничего по следствию не делается, никаких следственных мероприятий не делается. Хочу вас проинформировать, что в целом по этому уголовному делу 18 томов, каждый том по 250-270 листов. Все эти тома, они были представлены депутатам, все эти тома были представлены и потерпевшей стороне непосредственно, вдове. И на все вопросы были получены четкие, понятные ответы. Более того, по тем дополнительным экспертизам были изменены на более тяжкие те статьи, которые вменяются сегодня обвиняемым. Бибылты Анатоли ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, парламенты куыст къуыхцы кӕнын мӕгуырауӕй бандавдзӕн ӕхсӕнадыл ӕмӕ та радон хатт дӕр сси, йӕ куыстмӕ чи нӕ цӕуы, уыцы депутаттӕм, цӕмӕй ӕрӕвналой сӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Йӕ раныхасы кӕрон президент бузныджы ныхӕстӕ загъта юстицийы министрады кусджытӕн сӕ архайды тыххӕй. Уый фӕстӕ къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд мидӕггагон службӕйы булкъоны цинтӕ, цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Кокойты Анжела, Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хъуылымбегты Торез республикӕйы сӕргълӕугӕ бавзӕрста бирӕ зындзинӕдтӕ. Нӕ паддзахад йӕ хӕдбардзинады фӕндагыл куы слӕууыд, уӕд Торез Георгийы фырты бахъуыд бирӕ тых бахардз кӕнын ӕмӕ фыдӕбӕттӕ бавзарын. 1900 фыццӕгӕм азы йӕ аскъӕфтой Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ фӕбадт ахӕстоны дӕр. Фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, уый кӕддӕриддӕр архайдта ирон адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Куырыхон адӕймаджы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Национ идейӕйы сӕрыл тохы ӕмӕхсӕнадон змӕлды райдианы фыццаг бонты фӕбӕрӕг сты адӕмы цы фӕстӕ акӕнынмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм адӕймӕгтӕ. Ахӕм лидертӕй сӕ иуы ӕнӕдызӕрдыгӕй рахонӕн ис Хъуылымбегты Торез Георгийы фырты. Уымӕн республикӕйы размӕцыды ӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕныны хъуыддаджы ис ӕгӕрон хайбавӕрд. Паддзахадӕн бындурӕвӕрд куы ӕрцыд, уӕд паддзахадиуӕгады ног хуыз дӕттын райдыдта фыццаг ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ. Хъуылымбегты Торез та республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕргълӕугӕ ссис нымад лидер. Положение тяжелое. Мы не можем организовать сельскохозяйственные работы, а весна уже на носу. Плохо с подвозом продуктов, заблокированы все дороги. Неизвестно, как кем. Нам часто говорят, что сейчас пришло новое руководство Республикой Грузия. Но от прихода этого руководства положение в Южной Осетии не изменилось. Национ идейӕйы сӕрыл тохы ӕмӕхсӕнадон змӕлды райдианы фыццаг бонты фӕбӕрӕг сты, адӕмы сӕ фӕстӕ акӕнынмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм адӕймӕгтӕ. Ахӕм лидертӕй сӕ иуы ӕнӕдызӕрдыгӕй рахонӕн ис Хъуылымбегты Торез Георгийы фырты. Уымӕн республикӕйы размӕцыды ӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕныны хъуыддаджы ис ӕгӕрон хайбавӕрд. Паддзахадӕн бындурӕвӕрд куы ӕрцыд, уӕд паддзахадиуӕгады ног хуыз дӕттын райдыдта фыццаг ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ. Хъуылымбегты Торез та республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕргълӕугӕ ссис нымад лидер. И все-таки у осетинского народа есть надежда, что, прислушаясь к нашему голосу, голосу действительных демократов, парламент Российской Федерации решит вопрос положительно, отзовется на нашу боль, на нашу просьбу и, думаю, рассмотрит вопрос присоединения Республики Южная Осетия в состав России. Ведь 19 января прошел референдум в нашей республике, и народ однозначно сказал за независимость Республики Южная Осетия и за воссоединение с Россией. Адӕм ӕнгомдӕр кӕнын райдыдтой ӕмӕ республикӕмӕ гуырдзиӕгты ӕрбабырстытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд цыд ныхкъуырд. Фӕлӕ ног расидгӕ республикӕйы ныхмӕлӕуджытӕ архайдтой алыгъуызонӕй дӕр лидерыл бандавыныл, цӕмӕй Хъуылымбегты Торез йӕ архайд ныууадза ӕмӕ ма мидӕгӕй кӕрӕдзийы ныхмӕ скӕныны фӕстиуӕгӕн уавӕрыл бандавын дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕрстой Хъуылымбегты Торез йӕхи зондӕй йӕ архайд кӕй нӕ ныууадздзӕн ӕмӕ сфӕнд кодтой йӕ аскъӕфын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ахӕстоны уый бавзӕрста бирӕ хъизӕмӕрттӕ. Вот сегодня, когда мы с вами беседуем, в Казбеке проходят переговоры. Скажите, вот какие надежды вы возлагаете? Никаких надежд. Что в первую очередь необходимо? Спасать людей. Что конкретно? Спасать людей. То есть нужны решительные меры? Как... Совершенно верно. Сейчас не заседать надо, а принимать решительные меры по спасению народа. Надо все меры принимать. Сегодня не время для заседаний. Надо спасать людей. Ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд барадхъахъхъӕнӕг организацийы рдыгӕй Хъуылымбегты Торез рахуынд ӕрцыд фыццӕгӕм номыр политикон ахст адӕймаг. Гамсахурдиайы фӕсурыны фӕстӕ ӕхсӕнадӕмон ӕндӕвдады фӕстиуӕгӕн Гуырдзыстоны хицауады йӕ къухмӕ чи райста, уый бахъуыд Хъуылымбегты Торезы ӕмӕ ӕндӕр ӕнаххос ахст ирӕтты ссӕрибар кӕнын. Фӕстӕмӕ рыздӕхгӕ Торез Георгийы фырт 1993 азмӕ адарддӕр кодта Уӕлдӕр Советы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Республикӕ Хуссар Ирыстон расидын ӕмӕ йӕ райрӕзты рӕстӕджы Хъуылымбегты Торезы бахъуыд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын ӕмӕ сын бафӕразын. Нӕ адӕмы хъуыдыйы ӕнустӕм баззад ирд гоймагӕй, раст хъуыддаджы сӕрыл ӕнӕкомпромиссон тохгӕнӕгӕй. Плитяна Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъдабон. Нӕ бӕстӕйы ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывты равдыст фенӕн уыдзӕн республикӕйы Национ музейы. Равдыст байгом уыдзӕн фыццӕгӕм марты ӕмӕ уагъд цӕудзӕн къуырийы дӕргъы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Республикӕйы Национ музейы гом ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджыты равдыст Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдонты конд нывтӕй. Ӕдыппӕтӕй 30 куысты онг, кӕцыты ныффыстой дӕс ӕвзонг нывгӕнӕджы. Равдыст байгом уыдзӕн фыццӕгӕм марты. Этим самым мы хотим как бы активизировать внимание к работам этих наших молодых ребят. Смею заметить, что потенциал абсолютно удивительный. Я вот смотрю и получаю колоссальное удовлетворение от мастерства, от глубины, от каких-то внутренних составляющих духовных. Это великое дело. С понедельника эта выставка будет работать. Мы готовы принять любое количество людей. Это, конечно, начало. Мы дальше будем работать, потому что только одной этой выставкой мы не сможем охватить работы и художников, и других творческих направлений в нашей республике. Куыстытӕ сты хицӕн жанрты портрет, историон, цардуагон, натюрморт, пейзаж ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алыхуызон у нывты стилистикӕ ӕмӕ ӕвзонг авторты конд нывты техникӕ дӕр. У нас прекрасный потенциал у нашей молодежи. Это для них будет стимулом и, может быть, для кого-то это будет первым шагом. А эти работы потом обретут уже свое место на самых высоких, самых интересных, самых известных площадках всего мира. Я хочу выразить огромную благодарность руководству художественного училища нашего. Хочу выразить огромную благодарность руководству отделения Красного Креста. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст уагъд цӕудзӕн къуырийы дӕргъы. Уый фӕстӕ йын организатортӕ йӕ хуыз фӕивдзысты нывкӕнынады фӕдыздӕхӕнтӕм гӕсгӕ. Тыбылты Эльвира, Багаты Асис, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы адӕмон артист Василий Лановой. Зындгонд артист сыхӕст кодта бирӕнымӕц рольтӕ. 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ Василий Лановой балӕууыд нӕ адӕмы фарсмӕ. Йӕ амӕлӕтыл ын ирон адӕм дӕр сымбӕлдысты стыр хъыгимӕ. Мӕскуыйы рынчындӕттӕй сӕ иуы коронавирусӕй дзӕвгар рынчыны фӕстӕ 88-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн адӕмон артист Василий Лановой. Уый райгуырди 1934 азы Мӕскуыйы. Ахъазыд стай нывӕфтыд фильмӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Алые паруса, Война и мир, Анна Каренина, Офицеры, 17 мгновений весны. 1957 азӕй фӕстӕмӕ та хъазыд Вахтанговы номыл театры. Актер уыд патриотон акци Ӕнӕмӕлгӕ полк-ы бӕрнон советы сӕрдар. Сценӕйыл ныхасы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Щукины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны профессор. Здравствуйте. Здравствуйте, Люба Трофимова. Ваня. Ваня. Господи. Ванечка. Василий Лановой дыууынӕстӕм январы баиу кодтой рӕуджыты вентиляцигӕнӕн, ома рӕуджыты уӕлдӕфзилӕн аппаратмӕ, фӕлӕ дохтыртӕн нӕ бантыст зынгонд актеры мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын. Рӕуджытӕн хъыгдардуыд сӕ 5%, дзыллон информацион фӕрӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстӕдӕр схызт 60% онг. Василий Лановой 2 010 азы ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй балӕууа нӕ адӕмы фарсмӕ. Уӕд уый йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ бӕстӕйы диссаджы ӕрдз. Зӕгъгӕ, мӕн уырнгӕ дӕр нӕ кодта, горӕт ахӕм тынг ныппырх уой. Ӕппӕт адӕттӕ мӕхи цӕстӕй фенгӕ ӕз нӕ хатын. Нырма гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ иумӕ куыд хъуамӕ цӕрой, уый. Зӕгъгӕ, мах алы бон дӕр уынӕм, ӕххуыс уӕм куыд цӕуы, ӕрцӕуынц актертӕ дӕр, ӕмӕ цы хъуыддаг у раст. Уӕд Василий Лановой ӕфсӕддонтӕн балӕвар кодта видеоаппаратурӕ, чингуытӕ ӕмӕ диск фильм «Офицеры»-имӕ. Уымӕй ӕххӕст кодта сӕйраг ролтӕй сӕ иу. 2013 азы президент Тыбылты Леонид хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Василий Лановойы. 2010 азы адӕмты хсӕн хӕлардзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ Хуссар Ирыстон адӕмӕн баххуыс. баххуыс кӕныны хъуыддаджы йӕ активон хайадисты тыххӕй. Не хсӕнӕй цӕуынц зындгонд актертӕ, кӕцытӕн сӕ цард ӕппӕтӕй дӕр уыд ӕцӕг хъайтардзинад, банысан кодтой Василий Лановойы коллегӕтӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.